Йоҡонан торҙом да, инде кофемды эсеп бөттөм. Мин вообще-то, дуҫтар, йоҡлап ятманым. Бына уже таң тишегенән бешерҙем аш, суп лапша, мужиктарға стройкаға. Хәҙер бына сүлмәккә һалам да, термосҡа и ебәрәмен обед. Блин, лапшаһы капец оҙон булған, ҡарағыҙ. Я хоҙай, был что за лапша ул, блин. Аштың вообще ите ҡалмаған. Беләһегеҙме ни өсөн? Потому что, представляете, мин кисә бит аш бешерҙем дә бит инде, бит. Ай, бульон бешерҙем дә. Шунан һуң итте табаҡҡа һалдым да өҫтәлгә ҡуйғайным. Альберт, короче, не, ҡайтҡан да эштән, бит, стройканан. И весь теге һөйәктәге иттәрен, бит, кимереп ашаған да бөткән. Прикиньте. И бер ҡоро һөйәк кенә тороп ҡалған. Ит юҡ. Хәҙер бына мужиктарға итһеҙ аш ебәрәм инде. Короче, дуҫтар, мин ултырҙым да таксиға киттем әсәйҙәргә. Әсәйҙәр беҙҙән йәшәйҙәр 19 километр. Беҙҙең өйҙән алып аларҙың өйгә хатта где-то 19 километр инде. Күптәр һорайҙар, нисек һин постоянно таксила йөрөйһөң дә таксила йөрөйһөң? Нисек һин үҙең йөрөтмәйһең? Һинең праваң юҡмы әллә тип. Минең правам, дуҫтар, бар. Мин где-то 2 йыл тому назад уҡығайным. Во-первых, беҙҙең машина берәү генә. И, не, во-вторых, мин Альбертһыҙ бер ҡайҙа ла йөрөмәйем, потому что, дуҫтар, мин ҡурҡам. Мин вообще насар водитель и опасно вожу инде. Әсәйҙәргә килеп еттем. Әсәйҙең машина тора бында. О, ҡапҡаһы асыҡ. Обычно алар, дуҫтар, бикләп ултыралар ҡапҡаһын. Бына был юлы что-то ҡапҡаны асҡандар, потому что, наверное, ҡунаҡтар көтәләр. Ну, представляете, һаман да әсәйҙең бына бында сәскәләре дөбөр шатыр атып ултыра, как будто даже көҙ ҙә етмәгән, прикиньте. Даже розалары, бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Бына даже розалары атып ултыралар. Прикиньте, вообще капец, блин. Һаумыһығыҙ. Зәки ағай башын йәшерҙе. Йәшереп кенә йөрөй, һаумыһығыҙ. Һәйбәт кейенде сисендем дә әйтәм, туҡтап. Ни һәйбәт кейенгәнегеҙ ҙә һуң? Һәйбәт ни, нормально мин. Мин гел ваҡыт һәйбәт киләм. Эйе. Мин эшем һәйбәт килеп йөрөйөм. Ни хәлдә, ҡыҙым? Һәйбәт, хәлдәрегеҙ нисек? Һәйбәт, нормально ине. Бер үҙеңәме? Эйе, мин бер үҙем, Азалия, Азалия мәктәпкә. Бара. О, ҡарағыҙ, әсәй манты эшләй. И, ҡалай бәләкәс кенә мантылар. Эй, бәләкәй. Юҡ әйтәм, Миләүшә эшләгәндә ҙур. Эйе. Һин үҙең генә ҙур эшләй, минеке бәләкәй. Ой, ана әсәйгә оҡшап мантылары ҡарағыҙ әле ниндәй бәләкәс кенә. Минең ҡәйнә лә ныҡ ҙур ғына эшләй. Ул да ҙурҙан. Беҙ ҡәйнәмә икебеҙ ҙур булғас, ҙур мантылар эшләйбеҙ. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, әсәйҙең бындай бысағы бар. Самодельный, быны Зәки ағай үҙе эшләгән. Представляете, бына күрәһегеҙме? Бындай уҫтаптай бысаҡ. Короче, мантыны еще әсәй тыкванан ғына эшләргә булды. Фаршы бөткән икән, ошо уртаға ярабыҙ ҙа. Был үҙеңдең тыкваңмы, әсәй? Ә был кемдең? Не, тыква ша йәшел була, что ли? Ҡыҙ, ҡыҙыҡ тыква икән. Уа! Ҡалай еҫе тәмле генә сыға ул тыкваның. Оказывается, Узбекистанда итһеҙ генә тыква, һуған эшләйҙәр, шунан манты бешерәләр икән. Прикиньте, потому что Узбекистанда больно ит юҡ. Что это? Ит ныҡ ҡыйбат ти әсәй Узбекистанда. Короче, бына, дуҫтар, әсәй эшләне ошолай ни мантыға масса. Бында һалды тыкваны һалдыҡ, һуған һалдыҡ и һарыҡ жиры бит, әсәй. Шулай тәмле була ти әсәй әйтә. Һин үҙең эшләгән бармы? Вот, наверное, сочный була инде жир һалғас. Тем более тыква, шунан һуң һарыҡ майы. Тоҙ. А борос һалырға кәрәкме? Кәрәк, кәрәк. Әсәйҙең беренсе партия ниҙәре бешеп сыҡҡан, мантылары тәмле генә. Бер штукты ашаған ярайым. Аша, аша. Бер штук ҡына ашайым. Только һалғас. Юҡ, түгел. Тәмле. Бының ите бармы? А, бар икән. Ҡалай ите юҡ? Не, һин просто картофты ни менән ҡушҡанһың да терка аша үткәреп. Шуға итте юҡ. Тәмле. Һин бешкән иттән эшләнме әле? Юҡ. Элек өләсәй беҙҙең бешкән иттән манты эшләп торған. Эшләйме әсәй? Бешкән ит, майҙы, жирный иттәр ашалмай ятһа бит. Шуларҙы өләсәй ала ла, мясорубканан дөбөр шатыр үткәрә лә, һуған ҡуша ла, и шунан манты эшләй торған. И тәмле була торған, нимә? Ит әрәм булмай. Ну, былай барыбер тәмлерәк, конечно. Майлы ит ашамайҙар, майлы манты ашайҙар. Ҡабаҡ, шунан һуң һуған, шунан һуң һарыҡ майы. Ну, не обязательно һарыҡ майы, можно любой май. И бутайһығыҙ ҙа, и бына ошолай ни эшләйһегеҙ, манты. И хәтәр ныҡ тәмле була. Сочный, пресочный. Потому что, дуҫтар, ҡабаҡ үҙе бит инде сочный. И һарыҡ майы ҡушҡан вообще капец ныҡ сочный була. Бына ағып торасаҡ майы. Ашап тораһың, и ошолай май ағып тора. Ите юҡ. Итһеҙ манты ашағанығыҙ бармы? Әсәй әйтә, Үзбәкстанда шулай итһеҙ эшләйҙәр ти. Так, короче, дуҫтар, беҙ бында Зәки ағай менән киттек Байрам магазинына. Алабыҙ сәй эсергә берәй тәмле нәмә, потому что әсәй бешереп өлгөрмәгән тәмле нәмә. Ҡарағыҙ, Зәки ағай яңы куртка алып кейеп алған, модный ғына, ана ҡыҙыл ғына шундай бордовый под цвет шапки алған үҙенә. Әй, тигән был. Беҙҙең Зәки ағай модный ул. Осһоҙҙо куртка алмаған, ҡыйбатлы ғына куртка кейеп алған. Берәй тәмле нәмә бар микән бында? Нимә алабыҙ инде? Пирожныйҙар ошо яҡта юҡ микән? А, бына, бына унда всякие пирожныйҙар. Былар үҙҙәре бешергән микән? Былар Зәки ағай? Беҙ сорайбыҙ. Ай, ҡыҙҙар, иҫәнмеһегеҙ? Үҙегеҙ бешерҙегеҙ. Короче, дуҫтар, беҙ бында алдыҡ пирог. Зәки ағай кәбеҫтә пирог оказывается минең ярата икән. Мин Шунан мин һуң- шунан һуң бына әллә Әсәң, әсәң. Киви менән пирог алды. Шунан алдыҡ бына әйбәт сочниктар. Надеюсь, бында свежий тәмлелер тип надеяться итәйек. Ашап ҡарайбыҙ инде пышканың пирогтарын. Тәмле микән? Алған алған. Мин алған. Зәки ағай. Әсәң бешерһә алмайым. Әсәң ауылға китһә, бер үҙем булһа, бер өс биш малаймы, өс биш ваҡыттар булһа. Оказывается, Зәки ағай әсәй Зәки ағайҙы ташлап, ташлап ауылға китһә, Зәки ағай пышканан өспочмаҡтар алып ашай йөрөй икән бында. Ҡасып, ҡасып ҡына. Ҡасып ҡына. Ана, ана бер сутка кикереп йөрөсәк тигән майын. Шунан һуң әсәй ҡайта ла аптырай, нишләп Зәки ағай һимергән икән ти. Шунан опять диетаға ултырта аны Зәки ағай. Кемдәр белмәй, дуҫтар, бына Зәки ағайҙың весын әсәй контролировать итеп кенә тора. Эләктереп тә тора былай. Әйе. Весаға ҡуйып ҡына тора. Если әҙерәк 1 килоға артҡан икән, әсәй сразу Зәки ағайҙы диетаға ултырта һәм голодать иттерә бер нисә көн. Әйбәт, Зәки ағай. Короче, дуҫтар, бында әсәйгә сестренка Испаниянан звонит. Ҡарағыҙ, әсәй пирог эшләй, и ана һеңлеһе менән һөйләшә Испаниянан. Сәләм испандарға. Очкарик же пошарик. Ауырып ултырам, мине күрәтмә, мин ауырып ултырам. Һин нимә анда Испанияла ауырып ятаһың? Испанияла ҡояш. Ҡара. Ана нисек аяҙ, матур, ә һин ауырып ултыраһың. Йәшенде, ҡара. Балконда тора, я. Короче, дуҫтар, эште бөттөк, бына ятабыҙ, көтөп ҡунаҡты. Әсәй ҡунағын көтә. Әсәй, кем килә һуң вообще? Якутскийҙан Рима тигән ҡатын. Яҡут Рима килә инде. Якутскийҙан. Башҡорт, Әбйәлил башҡорт. Якутский башҡорт килә. Ҡунаҡҡа. Evet. Якутский, Якутиянан. Короче, дуҫтар, ни, әсәй санаторийҙа булғанда Яҡтыкүлдә бер якутский башҡорт менән танышҡан. Шул ҡунаҡҡа килә. Әсәй, короче, берәй менән таныша ла и сразу ҡунаҡҡа саҡыра. Представляете, аның шундай ғәҙәте бар. Так что минең әсәйҙе күрһәгеҙ, танышығыҙ, ул һеҙҙе ҡунаҡҡа саҡыра. Аҙаҡ үкенерһең. Теге ваҡыт ҡалай ауыртынып йөрөнөң. Саҡ шул ауыртыуыңдан сыҡтың. Хәҙер һин хочешь, чтобы тағы шулай булһын? Барам, барам. Плевать, бөтөн эшеңде ташта. Һин хәҙер ауыртһа, бөтөн ул бит һиңә боль вернется. Һин ничего не предпринимаешь, шөлөк тә алғаның юҡ. Давай. Иң главный һиңә бассейн, иң главный бассейн һиңә. Короче, дуҫтар, бына әсәйҙең ҡунағы якутский башҡорт килгән ҡунаҡҡа. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Беҙ санаторий Яҡтыгүлдә танышып, Фәриҙә апай Хәлилдән, мин үҙем Баймаҡ районынан. Ә, һеҙ Баймаҡтан Эйе, инде. шулай булһа ла мин Ташбулат килене. Шамовтарҙың, эйе. Шулай итеп шул санаторийҙа танышып киттек. Короче, әсәй тәсбихын онотоп ҡалдырған да, Эйе, бына мин алып апай килергә алып булдым. килгән, эйе. Шулай килеп сыҡты, әлхәмдүлилләһ. Ризыҡ кешене йөрөтә тигән ана шул була инде. Эйе, дөрөҫ, дөрөҫ. Альберт килеп еткән минең артымдан. Ана ҡәйнәңдең тәмле мантыларын аша. Конечно. Ашарға өйҙә бешмәгән, күберәк аша. Мин 90 йылдан алып йәшәйем дә. О, оҙаҡ ҡына йәшәйһегеҙ, әйбәт. Эйе. 32 йыл була түгел. 33 инде уже. Анда ни, яҡуттар, беҙ яҡуттарға оҡшағанбыҙ инде, әйбәт. Һеҙҙе ни, за свою принимает. Ну, шулайыраҡ инде, былай оҡшашҡа оҡшаш, беҙҙең телебеҙ әҙерәк нейерәк. Аларҙыҡы бит тоже теге ни тюркскоязычныйлар алар. Ай, ай, ай. Ну, аларҙың шул һанауҙары бер, ике, өс тигән, аларҙың оҡшаш. Шунан теге әҙерәк аларҙың рус телләре күберәк. Аларҙың һаулыҡ һорашыуҙары здорово, теге, о, о, тип. Шулай итеп теге. Эйе, шунан былай остановка туҡталыш тигән тоже Ну, оҡшаш инде оҡшаш телдәре. бар һүҙҙәр, эйе. Тоҡто бул тиләр, остановкалар тоҡто бул алар. Беҙҙә туҡталыш Беҙҙә бит инде. туҡталыш бит инде, аларҙа тоҡто бул. Короче, дуҫтар, бына был Рима апай, оказывается, Якутияла башҡорттарҙың ойошмаһының рәйесе. Дөрөҫ әйттемме, Рима апай? Дөрөҫ, эйе. Башҡорттар күпме шунан анда? Күпме Бер, хәҙер? бер 5000-гә яҡын. 5000-гә яҡын. 5000-гә яҡын, эйе. Шул. Улар шул вахтовиктармы или уже ни, основательно йәшәйҙәрме? Местныйҙар, эйе, Ә, вахтовиктар ҙа бар инде. Ну, аларҙы һанамайһығыҙ Эйе, бит инде. аларҙы һанамайбыҙ инде, эйе, шул. 5000 тоже күп кенә бит. Эйе. Ну, алар уже яҡуттар менән аралашып бөткәндәр. Аралашып бөткәндәр инде, эйе. Күбеһен, конечно, ни. Аралашып бөткән. Бына, оказывается, Рима апай әйтә, башҡорттар күп яҡуттар менән аралашып йәшәйҙәр икән. И телдәре лә оҡшаған. Беренсе мәсет на Дальнем Востоке, Якутияла беҙҙә. Шул, на Дальнем Востоке даже. Әле пока Хабаровскида, Владивостокта только әле төҙөлөп ята ғына. Ә беҙҙә уже төҙөлгән. Беҙ 96 йылда төҙөп башлағайныҡ мәсетте. 2026 йылда уже открытие булды мәсеттең. 2006 йылда. 10 йыл үҙ көсөбөҙ менән төҙҙөк инде аны беҙ. Рима апайға ашарға ла манты бирмәйбеҙ. Рәхәтләнеп ашар инде Рима апай. Һорашабыҙ ҙа һорашабыҙ. Беҙгә ҡыҙыҡ бит инде Якутияла нисек башҡорттар йәшәгәне. Ашап күрһәтәм. Ашап күрһәтәм һеҙгә. Нисек булған икән? Ныҡ аяҡ дуҫтар. Хата ныҡ сочный булған. Ныҡ сочный прямо. Ауыҙҙа ирей. Даже бында дуҫтар ит алмаһағыҙ ҙа була. Даже бында ит тә кәрәкмәй, потому что итһеҙ ҙә ғәләмәт ныҡ тәмле. Әсе ғәләмәт һүҙе нимәне аңлата? Иҫ киткес тигән һүҙгә. Иҫ киткес тигән һүҙ аңлата. Ғәләмәт. Ғәләмәт ныҡ тәмле. Дуҫтар, ныҡ тәмле. Эшләгеҙ шул рецепт буйынса. Даже ит тә кәрәкмәй. Ыпысын итәм. Бигерәк дан Вообще. булған тигән. Дан булған, дан. Ну, ошо тәмле булған, әсе. Мин дә яратам тыква. Короче, дуҫтар, беҙ вообще капец күп итеп манты ашаныҡ та ҡулдар. Итле мантыларҙы Альберт весь ашап бөттө. Мин итһеҙ мантылар ашаным, потому что тыква яратам мин вообще. Бына мин тыкванан манты бешерәм тип уйлайым да бит, потому что был кеше ашамағас, аптырап бешермәйем. Шул рәхәтләнеп бер тапҡыр шул әсәйҙә тыква мантыһы рәхәтләнеп ашап ҡайтам инде. Короче, беҙ дуҫтар сразу же өйгә ҡайтып торманыҡ, беҙ бер шатыр сразу же опять туп-тура юлға сығып киттек. Ҡайтып барабыҙ опять-таки Нуриманға. Беҙ, короче, дуҫтар, Нуриманға алып ҡайтып барабыҙ бүләк Альфир менән Айгөл килендәшемә. Бына ул коробкала ята. Ошондай бүләк, фото ни инде, портрет, фотопортрет, фотокартина дөрөҫөрәк була инде. Заказать иттек аларға. Блин, прикиньте, дуҫтар, килгән кеүек өйҙә берәү ҙә юҡ. Ҡәйнәмдәр ҙә өйҙә юҡ, бит. И Альфирҙар ҙа өйҙә юҡ. Беҙ ултырабыҙ, инә алмайбыҙ, представляете ме? Потому что Альберт звонит и предупреждать миңә, что беҙ вообще киләбеҙ. А ултырабыҙ инде дурак. Ну, звонит итә. Телефоны. А, ҡайтаһыңмы? Ага. Нимәкәй? Магазин. Короче, магазинға ҡасҡандар, магазинда шопиться итеп йөрөйҙәр, деревенский магазинда. Ҡәйнәлә килгән бүләкте ҡарарға ана. Яулығын ябып алған. Сәс былай баҫып тора. Эй, йыртып ҡуймағыҙ. Был һеҙҙең годовщинағыҙға бүләк. 10 йылға. Ох ты, ничего себе. Это такая Ҡайҙа мин күрмәнем дә. Күрһәт әле. Подожди, отпусти. Вообще матур ғына. Шо, ни одной морщинки, ҡара әле бындай. Йәш булғанһың, йәш булған, һәр ҡартайғанһың. Короче, картинаңды тот та, беҙ һине сағыштырып ҡарайбыҙ давай. Оҡшағанһың микән? 10 йыл үткән бит инде. Аҫҡа нитә? Уларға рам белән эшләткәндәр. Нимә ти? Уларға рам белән эшләткәндәр. Әйе, һеҙҙеке без рамы ине. Йә, ярай бер рам табып алдым. Быларға, оказывается, сорамай эшләт. Ә, юҡ, был да шайҙа һуң. Ой-ой-ой. О, бына Айгөлдө ҡарағыҙ. Шунан хәҙер ҡарағыҙ. Ҡартайғанһың, әй, ҡартайғанһың. Эйе, юҡ, ҡартайғанһың. Юҡ, юҡ, шулай юҡ. Тоналка һалаһаң, шулай булаһың. Альфир үҙгәрмәгән, бит. Оҡшаймы, матурмы? Рәхәтләнеп, давай. Ананды өҫкә элеп ҡуяһың да. Ана теге бәләкәйеңде алып ташлайһың да. Ну, короче, бына бәләкәйҙең урынына. Ошоно, короче, алаһың да, ана бәләкәй кискән фотоңды. Быны ҡуйып ҡуяһың. А? Хәҙер часы поднять надо. Да часы вообще убери оттуда. Часыны алабыҙ. Ай, икенсе урынға ҡуярһың. Вообще матур булып тораса. Бында Альфир вообще танырлыҡ түгел икән, йәш икән. Айгөл, һиңә даже ана керпе. Мине сибәр малайларымды алып бөтәләр ҙә. Ҡәйнәнең сибәр малайҙары бына. Сибәр малайларымды алып. Ой, Сибәр, сибәр. Сибәрҙәр. Аллаға шөкөр. Ай, блин, вообще прикольненькая картина получилась вообще. Особенно я. Особенно даже, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, даже Айгөлгә ана керпектәр наращивать иткәндәр. Вообще. Ныҡ матур килеп сыҡҡан. Ну, дети болеешь. Ну, Альфирға ла беҙ герпес сығып үткәндә. Миңә лә, кстати, бына әле сыҡҡан. Сладкое много жешь. Ай, ну да, думаешь? Да, это вот здесь сладкое выходит. Да? Конфет ашайһың наверное. Мин вроде конфет ашамайым. Шапылды. Айгөл әйтә шапылдатып конфет ашайһыңдыр ти. Нимәкәй ябышып киләтһең? Ҡарағыҙ әле. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар, нимәкәй Альбертҡа әсәһе биргән. Прямо кастрюля менән кишки. Обед биргән ҡәйнәм. Ужин. Ашатмай килен. Ай, ашатмай. Бигерәк бәләкәй генә Ашатмай. Тәмле бик теге эсәк үҙем бешермәйем бит. Альберт әйтер әсәһенән. Тартылған эсәк бар. Тартылған эсәк. Әле мин теге бар ул. Ай, Мин әле һаман манты эшләмәгәнмен әле. Анан. Бит манты эшләргә яратам. Эшләрмен бына был әсәйгә әйткәйем, килеп эшләсәм тием. Эсәктән әйткәйем. Ҡоҙағый белән булашайым. Ну. Ай. Ярай, рәхмәт, ҡабул. Пока. Пока. Ох ты, мачо, ҡарағыҙ әле, ҡыҙҙар. Ҡәҙерле подписчиктар, ҡарағыҙ, минең бындай супермен бар. Деревенский мачо Альберт. Һәм уның ҡыҙҙары ат һымаҡ. Һәм ат һымаҡ бисәһе тигән был. Хәҙер будем снимать очередной вайн. Беҙҙең бына ни нимәкәй режиссер, постановщик, оператор Аделина. Таныш булығыҙ. Все видео, вайны монтирует хәҙер Аделина. Так, нисек снимать А я тогда? в главных ролях. В главных ролях Азалия. Можешь, в принципе, глушить пап машину, чтобы не мешало. Да, матур кәрәкмәй беҙгә. Ана мин эшләгәнсең вообще. Сейчас объясню. Тик ултыра. Я машине будешь сидеть? Нет. Вообще ҡыҙыҡ. Деревенская чика. Это за вами приехали? Минең артымдан йәш егеттәр на бэхе приехали. Сәләм, егеттәр. Пап, ты смотри, там сейчас уведут. Уведут меня шапаны на тракторе. Да-да-да. Че не машешь, айда репетиция лаху. Я поворачиваюсь, телефон беру. Как же я говорю, я уже забыла. Альберт, все. Надо на слове, знаешь, каком? На каком? Бына, хоть наконец-то һинең аҡ ниң пригодился. Нимәкәйең әле? Нимә ул? Һинән баш. Трусик. Дурак, что ли? Издеваться это. Пользуется, что минең ни память отшибла, блин. После наркоза, блин, трусик ты. Аҡ, нимә әле ул, блин? Толстовка инәм башы, а то кеймәй шул толстовка.